I'm 200%. I'm a spook. How it feels to chew 5 gum. Marjatta, meil on rakkahin, toisen löysid ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjatta mun, marjatta oot puolukain mun. Marjatta, meil on rakkahin, toisen löysid ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjatta mun, marjatta oot puolukain mun. Marjatta, meil on rakkahin, toisen löysid ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjatta mun, marjatta oot puolukain mun. Marjatta, meil on rakkahin, toisen löysid ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjatta mun, marjatta oot puolukain mun. Marjatta, meil on rakkahin, toisen löysid ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjatta mun, marjatta oot puolukain mun.